Jangan lupa subscribe beuh, karena subscribe nyan gratis, gratis kok bak beuh. Oke, halo guys, selamat malam sahabat Pokbak. Malam ni kita akan memancing ya. Ada awak geng guys malam ni guys. Ya, Mbak. Oke, awak geng. Malam ini kita coba memberi umpan ikan di laut. Nah, misi kita sebenarnya adalah menyelamatkan ikan yang tenggelam di laut. Ya, ya. Ikuti terus kami. Ka troh bak teumpat keumawe guys. Oh, ma, nyan beuhai keumawe trok keunoe mé HP. Oh, ma, na jeulaih teuh. Ada Dek Intan Payo. Ada lapor, "Dek, abang pergi mancing malam ini ya." Eh, dah bang. Nyoe jomblo. Tak ada mawe ke ada. Lo jomblo je. Kah jomblo ti? Ejek, ejek. Baca. Pacaran kok bak gop. Kok bak. Tapi kok bak. Tapi kok bak. Nyang peugah lôn ro, lôn le cewek, tapi kok bak ngon. Nyan guys, awak geng deungon bong peungkeuet. Ha. Nyoe eungkeuet raya ikab sang nyoe. Kah boh na boh peungkeuet? Ka teuk taboh nyoe. Hana jeulaih. Eumpeuen. Eumpeuen droe pajoh, kon peungkeuet. Eumpeuen, eumpeuen droe talum deh. Kau minta eungkeuet. Tambu nama. Oh, mai dipike dah. Nyan ban awak geng. Jadi jih tapeukawe nyoe harus tapakek lampu sit. Keu tapancing ureueng inong nah. Ha. Lampu, lampu bah trang lah teupot dah. Dia punya ke balik ke lampu. Tapi meunyoe tanyan lah teupot pi meupat. Nah, jeulaih. Muka sini mereka. Nah, nah, habéh rukok-rukok, habéh roti-roti, muka mikak belum? Jak lo. 2000 years later. Wak geng, kubu am tingong-tingong nan. Naik kan, Gut? Oh, ma, hana ca no, wak geng. Ha? Wak geng, dah teuka, Gut hana, rukok ka habéh, wak geng. Oh. Ha, nyoe teulok-teulok, wak tiga, ka beutôi. Oh, ma, ma, wak geng, oh. Wak geng, lé, tiga, no. Hai, putih, lé, oh, pakai wak, oh, lé. Ya, wak geng, dah, oh, lé. Nah, ngaji yak keumawe meulayeue hana cara. Dua droe korban putôh silop, masuk dua lôn dua ni. Hai, tidak, mana lom? Silop. Nyoe kubu awak geng ka kuti deh. Ha, lhèe keuh malam, malam nyoe lhèe pu, lhèe keuh hana manoe, lhèe pu, hanya kubu aku. Terima kasih sahabat Bapak telah ikuti ngon bak malam nyoe. Nantikan video selanjutnya di Kobak Official. Terima kasih.